I popui confinants, cuant che a sintirin che al jere stât tornât a fâ sù l'altâr e ristaurât il santuari come prime, si sustarin al ultin fin. A deciderin di svinidrî chei de gjernazie di Jacop che a jerin framieç di lôr e a scomençarin a copâ e a fiscâ in figninfri il popul. Alore Jude al frontà i fîs di Esaù te Idumee e te tiere di Acrabatene, parcè che sidiavin Israel. Ur molà une scopule fenomenâl, ur fasè sbassâ la creste e ur rafà dute la lôr robe. Si visà ancje de inicuitât dai fîs di Bean, che a jerin stâts un laç e un gredei pal popul, metint stralencs pes stradis. Ju obleà a lâ a parâsi tes lôr toressis e si campà cuintri di lôr. Ju avodà al svinidriment e ur dè fûc a lis toressis de chê citât cun chei che a jerin dentri. Po al passà cuintri dai Amonits e al cjatà un bon esercit e un grant trop di int, cun in teste Timoteo. Al fasè cuintri di lôr une vore di batais, ju batè e al rivà a fruçâju. Al cjapà ancje Jaser e i siei contors e al tornà in Judee. Alore ancje i paians di Galaad si meterin adun cuintri dai fîs di Israel, che a jerin te lôr tiere, par svinidrîju. Ma lôr a scjamparin ad Ateme te fuartece e i mandarin cheste letare a Jude e ai siei fradis: Si son dâts dongje cuintri di nô i popui confinants par svinidrînus, e si preparin a vignî a cjapâ la fuartece là che o sin lâts a parâsi. Il sorestant dal lôr esercit al è Timoteo. Sù mo, anìn a liberânus des lôr grifis, parcè che une fulugne di int e je plombade cuintri di nô. Ducj i nestris fradis che a jerin te tiere di Tubie e son stâts copâts, lis lôr feminis cui fruts e cu la lôr robe e son stadis menadis vie in sclavitût e a son muarts un miâr di oms. E jerin ancjemò daûr a lei la letare che si presentarin altris mets di Galilee, cui vistîts sbregâts e che a puartavin gnovis di chê fate. A contavin che si jerin dâts dongje cuintri di lôr int di Tolemaide, di Tir, di Sidon e dute la part paiane de Galilee par fruçâju. Cuant che Jude e il popul a sintirin chestis robis, si dè dongje une grande assemblee par viodi ce che al jere di fâ pai lôr fradis che a jerin te tribulazion e esponûts ai atacs dai pagans. Jude i disè a Simon so fradi: Sielziti un pôcs di oms e cor a liberâ i tiei fradis de Galilee. Jo e gno fradi Jonate o larìn te regjon di Galaad. Al lassà Josef di Zacarie e Azarie, sorestant dal popul, cun chel che al restave des schiris par vuardeâ la Judee, e ur dè chest ordin: Regeit chest popul, ma no stait a frontâ i paians fin che no sin tornâts nô. I derin a Simon 3000 oms pe spedizion in Galilee, a Jude 8000 oms pe tiere di Galaad. Simon al lè in Galilee e al tacà plui voltis i paians, che a restarin batûts denant di lui. Ur corè daûr fintremai lis puartis di Tolemaide. A restarin sul teren un 3000 paians e Simon ur rafà dute la lôr robe. Po al cjolè i israelits che a jerin in Galilee e in Arbate, cu lis feminis e cui fruts e cun dut ce che a vevin, e ju menà in Judee cun grande gjonde.